У гэтай хвіліны ў аграгарадку Дабрэйка ў самым разгары праходзіць раённы фестываль працаўнікоў вёскі «Дажынкі 2017». Аграгарадок прымае сотні гасцей з усёй вобласці. Пра то, як праходзіла падрыхтоўка Дабрэйкі да свята, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. У гэтым годзе раённы фестываль працаўнікоў вёскі «Дажынкі» прыняў аграгарадок Дабрэйка. Згодна з традыцыяй, пры падрыхтоўцы аграгарадкі, у якіх адзначаюць гэтае свята, зменьваюцца. Не выключэннем стала ў гэтым годзе і Дабрэйка. В целях наведения порядка в агрогородке Добрейка были созданы организациями рабочие группы по выполнению комплекса различных мероприятий по наведению порядка. И сельским исполнительным комитетом совместно с этими рабочими группами, совместно с ОКП «Жилкомхоз», «Газовик Сипакова» были проведены мероприятия, значит, по ремонту ограждения уличной сети, улично-дорожной сети. Это было произведены работы по ремонту порядка 2000 метров погонных, по установке нового забора 400 метров погонных, по покраске 3650 метров погонных. Произведен подворный обход каждого домовладения. И акцент делался по наведению порядка придомовых территорий. И основная часть населения в основном откликнулась, правильно восприняла все вот наши эти подходы, вопросы. И своими силами население произвели замену в 22 домовладениях уличного ограждения, а также порядка в 14 домовладениях были произведены работы по покраске фасадов домовладений. Организациями района в дар агрогородку Добрейка были изготовлены и установлены скамеечки по центральной улице. Силами сельисполкома ОКП «Жилкомхоз», «Газовик Сипакова», Каменнолавской средней школы был произведен ремонт стелы погибшим воинам в годы Великой Отечественной войны. Свята працаўнікоў вёскі — гэта праект сацыяльны. Неабходна, каб людзі мелі годную інфраструктуру, хацелі працаваць, а моладзь ствараць сем'і ў вёсцы. Таму ў добраўпарадкаванні аграгарадка прымалі ўдзел як раённая ўлада, так і амаль усе арганізацыі раёна. Сегодня уже никого не удивишь ни бордюром, ни тротуарными дорожками. Скорее всего, настоящий праздник все-таки для жителей этого агрогородка – это то, что наконец до них дойдет теперь транспорт общественный. Для этого нами было предусмотрено и сделана разворотная площадка для автобуса. Как вы видите, за моей спиной будет остановочный павильон и посадочные места, посадка для пассажиров. Дарэчы сказаць, з раённага бюджэту былі выдзелены грашовыя сродкі на рамонт аб'ектаў сацыяльнай сферы і жыллёва-камунальнай гаспадаркі ў памеры каля 150 тысяч рублёў. Я очень довольна, что проводятся у нас дожинки, у нас проводится, ну, как бы окультуривание. Ну, это очень приятно. Установлена возле мехдвора там детская площадка, там помогал газовик облгаз и частные лица помогали, установили площадку. Там качельки, там для детей очень хорошо. Очень довольна. Конечно, наша деревня преобразится. Нам очень нравится, что будет такой порядок. На ўездзе ў сталіцу фестывалю «Дажынкі 2017» гасцей і ўдзельнікаў свята будуць сустракаць саламяныя фігуры, вырабленыя сіламі работнікаў культуры, адукацыі і сельгасарганізацыі раёна. Кожны унёс свой уклад, часцінку сябе для таго, каб фестываль-кірмаш працаўнікоў вёскі «Дажынкі 2017» застаўся ў памяці гасцей і ўдзельнікаў свята надоўга.